מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף נ עמוד א'. לאמיר נעמען דף מ ט עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות, אונטן ביי די צוויי פינטלעך. די משנה זאגט אונז כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת. די מצוה פון ניסוך המים איז נישט נאר א מצוה וואס מען טוט נאר חול המועד, נאר שבת טו איך אויך די זעלבע מצוה, איך מאך אלעס די זעלבע זאך, ניסוך המים אויף גאנץ סוכות פארט די זעלבע וועג. איין חילוק איז יא דא, ווען פיל איך אויף דאס וואסער? אויף א נארמאלע יום טוב גיי איך אינדערפרי, איך גיי צום שליח, איך גיי מיט א כלי דארטן פון דריי לוג, איך ברענג זיך די וואסער, שפעטער בין איך מקיים די מצוה. היות שבת קען איך דאס נישט טון, פארוואס ווייל ס'איז טראגן ברשות הרבים, האט מען דעם פרט געדארפט דא טוישן, ברענגען דאס וואסער האט מען געדארפט ברענגען ערב שבת, ווי די משנה זאגט מען האט עס געברענגט אין א כלי וואס איז נישט געווען א כלי שרת, ווייל אויב וואלט עס געווען א כלי שרת וואלט עס געווען פסול בלינה. נאר וואס מ'האט גענומען פשוט א אנדערע כלי, ווייטער א גאלדענע כלי אבער נישט קיין כלי שרת, מ'האט עס אריינגעלייגט דארטן, צוגעדעקט, איבערגענעכטיגט, אינדערפרי האט מען שפעטער מסדר געווען, שפעטער גענוצט פאר די מצוה פון ניסוך המים. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט איין מינוט, ואמאי, וואס דארפסטו דא גיין ברענגען א אנדערע כלי, א כלי וואס איז נישט קיין כלי שרת, האסטו א פראבלעם מיט לינה, okay, איין מינוט, ס'איז דא עצות פאר דעם. ניתי במוקדשת, ברענג עס יא מיט א כלי מקודשת, ברענג עס מיט א נארמאלע כלי שרת. און איך האב צוויי וועגן פאר דיך ווי דו קענסט עס מסדר זיין. די ערשטע וועג זאל זיין, אז דו האסט אינזין, איך ווייס ס'איז א כלי שרת, אבער דאס מאל וויל איך קלאר און איך זאג עס ארויס, איך וויל נישט מיין כלי שרת זאל מקדש זיין וואס איך לייג אינעווייניג אריין. לכאורה אז איך זאג קלאר איך וויל נישט ס'זאל מקדש זיין, ארבעט דאס, און פארדעם אפילו זאכן ליגט אין א כלי שרת, עט עס נישט ווערן קדוש, עט עס נישט ווערן הייליג, איז נישט דא קיין פראבלעם מיט לינה. אז ס'איז איבערנעכטיג איז נישט קיין שום פראבלעם, ווייל די חפץ אינעווייניג האט נישט באקומען קיין דין קדושה, ווייל איך האב קלאר געזאגט איך וויל נישט די כלי שרת זאל עס מקדש זיין. דאס איז איין וועג. א צווייטע וועג וואלט קען זיין, אז מיר ווייסן ווען איז א כלי שרת מקדש, דאס איז דווקא אויב אין דעם כלי ליגט פונקט גענוג די שיעור וויפיל איך דארף קען וויפיל איך דארף האבן כדי צו קענען מקיים זיין די מצוה. לאמיר זאגן דא ביי ניסוך המים, איך דארף האבן דריי לוג, אויב אין מיין כלי ליגט אינעווייניג דריי לוג, דאס איז פונקטליך די ריכטיגע שיעור אויף וויפיל איך קען יעצט גיין מקיים זיין די מצוה פון ניסוך המים, דעמאלסט איז די כלי מקדש. וואס איז אבער אויב איך קום אריין און איך לייג אריין דא פיר לוג? איז עס דאך צופיל. אז ס'איז צופיל, קען די כלי נישט מקדש זיין וואס ליגט אינעווייניג, ווייל ס'איז צופיל, די שיעור שטימט נישט. און אויב אזוי וואלט עס אויך געווען אן עצה. גיי ערב שבת, נעם א כלי שרת, פיל אן וואסער, פשוט לייג אריין צופיל. די מינוט וואס דו לייגסט אריין צופיל, איז דאס ווייטער נישט די ריכטיגע שיעור, איז די כלי שרת נישט מקדש. און פאר דעם פרעגט די גמרא, ניתי במוקדשת, וואס דארפסטו מאכן א גאנצע שפיל, ברענגען א כלי וואס איז נישט קיין כלי שרת, האסט נישט קיין פראבלעם פון לינה, ברענג כלי שרת, אדער מאך א תנאי עס זאל נישט ווערן קדוש, אדער לייג אריין צופיל און מיט דעם האסטו מסדר געווען דעם פראבלעם. אמר זעירי און אויף דעם ענטפערט זעירי, קסבר אין שיעור למים, וכלי שרת מקדשין שלא מדעת. זאגט ער פשוט, ערשטנס זאלסטו וויסן, איך האלט אין שיעור למים. די מצוה פון ניסוך המים איז טאקע מינימום דריי לוג, אבער מער ווי דריי לוג קען איך אויכעט גיסן. און אויב אזוי קומט אויס, דו האסט דא געוואלט ברענגען אן עצה, לייג אריין מער, די מער אריינלייגן וועט גארנישט אויפטון, ווייל מער קען איך אויכעט גיסן אויפן מזבח. so די solution איז ארויס. ווילסטו זאגן מאכן א תנאי? זאגט ער ניין, וכלי שרת מקדשין שלא מדעת. די כלי שרת איז מקדש אפילו שלא מדעת, אפילו דו שרייסט חי וקיים איך וויל נישט זאל ווערן קדוש, זאגט זעירי ניין, ס'ווערט אויף איינמאל קדוש. און פאר דעם ואי מייתי במוקדשת, איפסי להו בלינה. אויב אזוי קומט דאך אויס, די תנאי העלפט נישט, צופיל אריינלייגן העלפט אויך נישט. וואס געשעט? ווערט עס הייליג. יעצט מיר ווייסן דאך יעדע זאך וואס איז קדוש, האט א דין אזוי ווי די אמירה קדשים, אז אויב ס'איז איבערנעכטיגט, ווערט עס פסול בלינה. איז קום איך יעצט אינדערפרי, שבת אינדערפרי וויל איך גיין נוצן דאס וואסער, זאגט רבי איד אנטשולדיגט דו קענסט עס נישט נוצן, ס'איז פסול געווארן בלינה, ס'איז געווארן קדוש, יא, ס'האט באקומען א קדושה אזוי ווי אימורים, אויב אזוי יעצט קענסטו עס נישט גיין נוצן, פארדעם האט מען געדארפט אריינלייגן די וואסער אין א כלי וואס באקומט נישט קיין קדושה, נישט קיין כלי שרת, איז דאס יעצט פשוט'ע וואסער אין א נארמאלע כלי, יעצט קען עס איבערנעכטיגן, מאך נאר זיכער ס'איז צוגעדעקט, אבער איבערנעכטיגן קען איך עס, אינדערפרי נעמסט עס ארויס, לייג עס אריין אין כלי שרת, און שפעטער קען מען עס גיין נוצן צו וואס מען דארף עס נוצן. חזקיה אמר, חזקיה געבט אן אנדערע תירוץ און ער זאגט, כלי שרת אין מקדשין אלא מדעת. זאג איך דיר אזוי, לעולם אין שיעור למים. דאס הייסט, צופיל וואסער אריינלייגן דאס וואלט נישט געהאלפן, ווי מען האט יעצט געזאגט אין שיעור למים. און אז ס'נישט דא קיין שיעור למים צופיל מער אריינלייגן, גארנישט, כ'קען עס ווייטער נוצן פאר ניסוך המים, ווייל ניסוך המים איז מינימום דריי לוג, מער קען עס אויכעט זיין, סאו דאס וואלט נישט געהאלפן. אבער ביסט גערעכט טאקע אז אין מקדשין אלא מדעת. א תנאי מאכן איך וויל נישט די כלי זאל מקדש זיין מיין זאך וואס איך לייג אריין, דאס וואלט בעצם געהאלפן. און אויב אזוי האסטו א סעלושען דא. דו ווייסט אבער נאך אלץ פארוואס איך האב נישט געקענט נוצן די סעלושען, און איך בין געגאנגען, איך בין געווען געצווינגען צו גיין נוצן א אנדערע כלי, ווייל גזירה שמא יאמרו לדעת נתקדשו. ווייל איך האב דא מורא איינער דא צוקוקן צו די גאנצע מעשה, און ער ווייסט נישט יא מקדש נישט מקדש, ער זאגט קוק אהער, מ'האט עס אריינגעלייגט כלי שרת, דאס מיינט ס'איז קדוש. מ'האט עס איבערגענעכטיגט. אה דאס מיינט לכאורה ביי ניסוך המים איבערנעכטיגן נישט קיין שום פראבלעם, מ'קען נוצן איבערגענעכטיגטע וואסער, ביי ניסוך המים נישט דא דער דין פון לינה. כדי מ'זאל נישט צוקומען צו דעם טעות, האבן רבנן געזאגט נישט דא אזא זאך, מ'גייט נישט אריינלייגן אין א כלי, אפילו דו וואלטסט קענען מאכן א תנאי, די תנאי איז עס נישט מקדש, יא אבער דער מענטש וועט נישט וויסן דאס, דער מענטש ווייסט, מ'האט עס מקדש געווען, א כלי שרת מקדש ווייטער געגאנגען. איי מ'נוצט עס? אה דאס איז א ראיה אז ביי ניסוך המים איז נישט דא דער דין אז ס'מעג נישט זיין איבערגענעכטיגט. כדי מ'זאל נישט צוקומען צו אזא טעות, זאגן חכמים, זוך דיך א צווייטן כלי, לאז דיך אויס פון קיין פראבלעמען, ברענג א נארמאלע כלי וואס נישט קיין כלי שרת, לאז עס איבערנעכטיגן דארטן, און אזוי וועט נישט ארויסקומען קיין פראבלעמען. אמר רבי ינאי, אמר רבי זירא, אפילו תימא יש שיעור למים. ער זאגט, ווייסטו וואס? איך קען דיר ענטפערן אפילו עס איז זאגן יש שיעור למים, און בעצם צופיל וואסער אריינלייגן וואלט געהאלפן, וואלט געווען א סעלושען, ווייל אז ס'איז צופיל און ס'איז דא א פונקטליכע שיעור, איך מוז האבן פונקטליך דריי לוג פאר ניסוך המים, און דו וואלסט אריינגעלייגט אביסל מער וואלט דאס געווען א גוטע עצה, און ס'וואלט טאקע נישט געווארן קדוש. און איך קען דיר אויך זאגן וכלי שרת אין מקדשין אלא מדעת. וואלט אפשר געווען נאך א וועג צו פארענטפערן און נאך א סעלושען, אז איך זאג קלאר, כ'וויל נישט זאל גיין מקדש זיין, און דאס וואלט אויך געהאלפן. אבער גזירה שמא יאמרו לקידוש ידיים ורגליים מלאן. זאגט ער ווייטער איך האב דא א פראבלעם, דער מענטש וואס קוקט דא צו, ער זעט דא א כלי שרת מיט וואסער אינעווייניג, מאכט ער זיך א חשבון ער טראכט אזוי, ווען האט מען אריינגעלייגט וואסער אין א כלי? אה יום כיפור, יום כיפור דער כהן גדול איז נישט געגאנגען צום כיור, מען האט געהאט א שפעציעלע וואסער, מען האט געהאט אריינגעלייגט אין א כלי שפעציעל וואסער פאר אים וואס מיט דעם האט ער געמאכט קידוש ידיים ורגליים, אה מסתמא דאס איז איבריגע וואסער, און יעצט נוצט מען עס דא פאר די מזבח, אה זעסטו דאך ביי קידוש ביי ניסוך המים נישט פעלט נישט, אה ס'איז איבערגענעכטיגט יא דאס איז נישט קיין פראבלעם, וואלט איך געקענט דא צוקומען צו פראבלעמען, פאר דעם זאג איך אים, איך וויל נישט איינער זאל דא האבן עפעס א חשש, עפעס א וועג צוצוקומען זאגן ביי ניסוך המים איז איז איבערנעכטיגן נישט קיין פראבלעם, פאר דעם זאגט מען ברענג נישט דא קיין כלי שרת, מאך מיר נישט קיין פראבלעמען, און חול המועד, יום טוב, גיי אינדערפרי ברענג פרישע וואסער. ס'ווערט שבת? פיין, לייג עס אריין א פרעמדע כלי, לייג עס נישט אריין אין כלי שרת, און שפעטער וועסטו איבערטוישן. פארוואס? ווייל איך וויל חס ושלום נישט צוקומען צו א זאך אז א מענטש זאל זאגן, פאר ניסוך המים לינה איז נישט קיין שום פראבלעם. אבער באמת וואלט געווען א סעלושען? יא, ביסט גערעכט ס'וואלט געווען א סעלושען. נאר כדי ס'זאל נישט צוקומען צו א טעות, האט מען געמאכט אזא תקנה. איז געשטאנען די משנה נשפכה או נתגלתה, האבן געזאגט אויב ס'האט זיך אויסגעגאסן, איך לייג דא אוועק אויף שבת, פרייטאג צו נאכט האב איך דא אוועקגעלייגט אין א כלי וואסער, טאקע נישט קיין כלי שרת, אבער איך לייג עס אוועק און ס'איז צוגעדעקט, איז אלעס פיין. וואס געשעט אויב ס'גיסט זיך אויס? האב איך נישט קיין וואסער? גיי מיר צום כיור. וואס איז אויב די וואסער האט זיך אויפגעדעקט, ס'איז נישט געווען צוגעדעקט, איך האב יעצט א פראבלעם. פארוואס? ווייל איך האב דא מורא א נחש איז אריין געגאנגען און זי האט געטרינקען און זי האט אריין געלייגט אביסל ארס, אביסל פויזן האט זי דא אריין געלייגט, גיפט האט זי דא אריין געלייגט, און די שיעור וואס דו האסט יעצט דא ג' לוג איז צוזאמען וואסער מיט די פויזן מיט די ארס מיט די גיפט פון די שלאנג, און וועגן דעם האב איך א שיעור, אבער באמת ריכטיגע כשר'ע וואסער האב איך נישט גענוג. קומט דאך אויס אז דו גייסט דא מאכן ניסוך המים מיט נישט גענוג וואסער. איז פאר דעם זאג איך נתגלתה ס'האט זיך געעפנט כ'האב מורא די פראבלעם די חשש פון די שלאנג, ווארף עס ארויס, גיי צום כיור, ברענג פון דארטן פרישע וואסער. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ואמאי לאו במסננת? ס'איז דא א סיב, יא ס'איז דא א זיפ, נעם די סיב, גיי נעם א מסננת, א סיב, לאז עס אדורך דארטן, רייניג עס אויס, די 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 פויזן פון די שלאנג דאס וועט בלייבן פון אויבן, די וואסער וועט אדורך גיין, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט, אלעס פיין און וואויל. יעצט האב איך דא כשר'ע וואסער, און אז איך זעה טאקע צום סוף האב איך ווייטער דריי לוג, און ס'איז אלעס אדורך געזיפטע וואסער, ווייס איך איך שטיי אקעי. אויב אזוי וואס דארפסטו נעמען וואסער איצט פונעם כיור, גיי דאס טון. אויף דעם וויל די גמרא זאגן, לימא מתניתין לא כרבי נחמיה. לכאו' מוז מען זאגן אונזערע משנה קלאפט נישט ווי רבי נחמיה. פארוואס דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מסננת יש בה משום גילוי. תנא קמא זאגט, א מענטש האט דא וויין. יעצט אין די וויין איז דא אינעווייניג שמרים, שטיקלעך אזוי וואס בלייבן פון אונטן פון די וויין. וויל עס אדורכזיפן. איז וואס איז געווען, די זיפ האט אויסגעזען אזוי, ס'איז געווען אויף צוויי כלים איינס העכער דעם צווייטן, פון אויבן ליגט די וויין, זיפ ליגט אינמיטן, און פון אונטן טראפט עס אדורך און ס'גייט אראפ צו די אונטערע כלי. זאגט תנא קמא, זאלסטו וויסן מסננת יש בה משום גילוי. מען קען נישט דא גיין מסנן זיין די וויין, ווייל וואס געשעהט איז, די וויין ליגט דא אפן בשעת מעשה, און אויב אזוי האב איך יעצט מורא דא עפעס א שלאנג וועט אריין גיין, עס שפעטער וועלן טרינקן אפשר איז דא אינעווייניג poison, מען קען נישט טון אזא סארט זאך מסננת יש בה משום גילוי, ס'איז א פראבלעם מיט גילוי, ס'ליגט אפן, קען איך דאס נישט טון. אמר רבי נחמיה, זאגט רבי נחמיה, אימתי, זאגט רבי נחמיה, איין מינוט איין מינוט, צו זאגן מסננת טויגט נישט, און אויך עס איז דא א פראבלעם פון גילוי דאס, אימתי, איין מינוט, לאמיר דאס באגרעניצן, איך בין נישט מסכים מיט תנא קמא וואס זיי זאגן בכלל דאס ארבעט נישט, זאגט ער אזוי, בזמן שהתחתונה מגולה, אויב די אונטערע איז טאקע אפן, דאס הייסט, איך האב דא א מסננת, די אויבן די וויין טראפט אראפ אויף אונטן, יעצט די אונטערע כלי איז אפן, דאס מיינט א שלאנג וואלט געקענט אריינגיין און טרינקען און אריינלייגן ארז דארטן, דעמאלס ביסטו גערעכט אז די גיין אדורכזיפן דאס העלפט נישט. אבל בזמן שהתחתונה מכוסה, זאגט ער אויב אבער ס'איז אזא סארט זיפ, אויב די מסננת ארבעט אז ס'איז איין כלי אויפן צווייטן, און ס'נישט דא קיין וועג וואס מ'זאל קענען אריינקריכן אין די אונטערע כלי ווייל ס'איז אינגאנצן פארמאכט, לאמיר זאגן די זיפ דאס איז די דעקל, און אויב אזוי טראפט עס גלייך פונעם אויבערן כלי אריין צו די אונטערע, זאגט ער אף על פי שעליונה מגולה, אין בה משום גילוי, אפילו די אויבערע איז אפן, נישט דא קיין פראבלעם פון גילוי. פארוואס? ווייל אפילו לאמיר זאגן פון אויבן איז אריינגעקראכן די שלאנג, למעשה ס'גייט אדורך א sieve, אויב אזוי די ארז בלייבט פון אויבן, פון אונטן האב איך גוטע וויין, קען איך גיין טרינקן פון אונטן. מפני שארז נחש דומה לספוג, ווייל די ארז פון א נחש איז ענליך אזוי ווי א sponge, צף ועומד במקומו, ס'שווימט און ס'בלייבט אויפן פלאץ. זאגט ער זאלסטו וויסן, מ'קען נעמען ארז, מ'קען נעמען גיפט, מ'קען נעמען poison פון א שלאנג, מ'קען עס אויסזיפן. און פארדעם אז אונטן איז צוגעמאכט, לייג די sieve, לאז אדורכטראפן, פון אונטן האסטו גוטע וויין. איז וויל די גמרא זאגן, אויב די משנה זאגט מיר יעצט אז איך קען עס נישט נוצן נשפכה נתגלתה איז די וואסער אויס, פארוואס? ווייל איך האב דא מורא פון א שלאנג'ס גיפט, און די משנה קומט נישט מיט אן עצה זאגן, איין מינוט, נעם א sieve, לאז עס אדורכגיין, און ס'איז אלעס okay. מוז דאך זיין די משנה האט נישט געהאלטן ווי ר' נחמן אז א sieve טויגט נישט, זיי האבן געהאלטן מיט תנא קמא אז א sieve טויגט בכלל נישט, מען קען נישט גיין אדורך אדורך sieve ן דעם poison פון א שלאנג. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן לימא מתניתין לא כרבי נחמיה, לכאורה אונזער משנה שטימט נישט ווי רבי נחמיה, ווייל לפי רבי נחמיה וואלט איך נישט געדארפט גיין צום כיור, וואלט געווען דא א solution, לייג אריין א sieve, לאז עס אדורך גיין, די poison פון די שלאנג בלייבן דארטן, דו קענסט נוצן די וואסער פאר די מזבח און די זאך איז ערלעדיגט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפילו תימא רבי נחמיה, אין אמת'ן אריין איז יא רבי נחמיה, ווייל אימר דאמר רבי נחמיה להדיוט, ווען זאגט רבי נחמיה אז א sieve איז א גוטע עצה, זאגט די גמרא דאס איז דווקא להדיוט, א מענטש פאר זיך פריוואט האט דא וויין, האט דא שמרים, מען וויל עס אויסרייניגען, אויף דעם זאגט רבי נחמיה פיין, ווילאנג די אונטער איז צוגעמאכט לאז עס אדורך ס'איז אלעס פיין און וואויל, די ארז פון א שלאנג קען ווערן אויסגעפילטערט ווען איך לייג אריין דעם sieve אינעווייניג. אבל לגבוה מי אמר, זאגט די גמרא, רבי נחמיה וועט אויך מסכים זיין אז דו ווילסט עס נוצן פארן באשעפער, דו ווילסט נוצן פאר א מצוה פון ניסוך המים, זאל איך גיין נוצן עפעס א בדיעבד'יגע וואסער וואס מ'האט גענוצט אין מסננת, מ'האט עס אויסגערייניגט? דו מיינסט רבי נחמיה וועט מסכים זיין? ולית ליה לרבי נחמיה הקריבהו נא לפרחתך, הירצך או הישא פניך אמר ה' צבאות? ער וועט נישט מסכים זיין וואס די פסוק זאגט אונז, הקריבהו נא לפרחתך, געב אזא זאך פאר דיין שר, האסט א מיניסטער ווילסט אים געבן א שיינע מתנה, ווילסט אים געבן אזא וויין וואס מען האט אדורכגעלאזט א sieve וואס אפשר איז דא poison אינעווייניג, דו מיינסט, הירצך הישא פניך, מיינסט מיט דעם וועט ער דיך באוויליגען, מיט דעם וועט ער אננעמען דיין געשאנק, wow קוק האסט מיר געגעבן אזא שיינע זאך, און ווען דו געבסט אים בעצם א זאך וואס איז אזא אזא שוואכע quality, ס'איז געווען א שלאנג אינעווייניג מען האט עס אדורך. דאס זאגט דער פסוק, הקריבהו נא לפרחתך, זאלסט געבן פאר דיין שר, ירצך ישא פניך מהשם צבאות. און פאר דעם זאגט די גמרא, ר' נחמן איז אויכעט מסכים, אוודאי האלט אז א sieve ארבעט, נאר דא אז איך וויל קומען מקיים זיין א מצוה, איך וויל דא גיין מאכן ניסוך המים, גיי נוצן אזא שוואכע זאך איז ר' נחמן אויכעט מסכים אז ס'טויגט נישט. און פאר דעם ווען די משנה זאגט אונז אז נתגלה. אז ס'איז געווארן אפן, גיי איך צום כיור, יא איך גיי צום כיור, ווייל אפילו ס'וואלט געווען א solution וואס איך קען עס אויסרייניגן, אבער קיין לכתחילה שלא בלכתחילה איז דאס אוודאי נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא לכולי עלמא, לאז אפ, ס'איז געווען אפן, כ'האב מורא חשש פון א ארס, פון א שלאנג, לאז עס אפ, גיי נעם א פרישע, גיי צום כיור, און מיט דעם וועסטו גיין נוצן, די וואסער וועסטו נוצן פאר ניסוך המים. הדרן עלך לולב וערבה, מיט דעם האבן מיר געענדיגט די פערדע פרק פון די מסכתא.